sindidzaleka kuyenda ndi Yesu ine, bwenzilo kometsetsa. O sindidzaleka kuyenda naye, bwenzilo kometsetsa. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer, lero pa 25 March 2025, Muvi wa chiponyeponye. Loleni believer tikwangule sabutopiki imene tayamba dzulo, kuthana ndicho yambitsa vuto. Ndiye lero tifuna tione mwambi uwu, Muvi Oyang'anira umalowa Mmaso. Ndipo mkati mwa topiki imeneyi tikhala tikuonamo ife kuthana nawo msanga mzimu wadyera pamalo. Bilifa ndili mkatundu lero, Mulungu andisenzesa katundu, ndipo ndikuchita kumva olemera kuti katundu ameneyi aperekedwe koyenerera. Ndi Muvi sukoma, umabaya, umakhadzula. Ndili mkatundu lero. Tentiwerenga limodzi buku lija la 2 Mafumu, chapter number 5, tikuyambira verse number 20. Mawu apamwamba: Gehazi alangidwa ndi khate. Kuthana ndicho yambitsa vuto pamalo. Muvi Oyang'anira umalowa Mmaso. Tuwerenge verse number 20. Koma Gehazi, mnyamata wa Elisa, munthu wa Mulungu, anati, taona mbuye wanga analekerera Naamani uyu wa ku Aramu, osalandira m'manja ake chimene anabwera nacho. Pali Yehova ndidzamthamangira ndi kulandira kanthu kwa iye. Motero Gehazi anatsata Naamani, ndipo pamene Naamani anaona wina ali kumthamangira, anatsika pa galeta kukumana naye, nati, "Mpabwino kodi?" Verse 22 akuyankha Gehazi, nati, "Kuli bwino, mbuye wanga wandituma ndikuti, taonani wafika tsopano apa anyamata awiri ana aneneri ochokera ku mapiri a Efereimu. Muwapatse talente wa siliva ndi zovala zosintha ziwiri." Nati Naamani, "Ulole ulandire matalente awiri." Nankakamiza namanga matalente awiri a siliva, marumba awiri ndi zovala zosintha ziwiri, nansenzetsa anyamata aja awiri, iwo namtsogolera atazisenza. Yo mwana Mulungu, lolani kuti ndingonumpha mwansanga ndiwerenge munsi mwenimweni. Verse number 25. Pamenepo analowa nayima kwa mbuye wake,
Ndipo Elisa ananena naye, ufuma kuti Gehazi? Nati, ngati mnyamata wanu waenda konse. Ndipo anati kwa iye, mtima wanga sunakupereka sakodi. Umo munthuyo amatembenuza pa galeta wake kukumana ndi iwe. Kodi nyengo ino Gehazi ndiyakulandira siliva? Ndiwerenge vesi yakumapeto bwa 27. Chifukwa chache khate la Naamani lidzakumamatira iwe ndi mphumba yako chikhalire. Ndipo anatuluka pamaso pache wakhate wamphuu ngati chipale chofewa. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero matamando apite kwa inu. Ndinu wabwino, ndinu wamkulukulu na malenga. Jehova, tiphunzitseni, tidzudzuleni, tilangizeni, tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano ndipo pamene timayamba sabutopiki imene kuthana ndi chimene chayambitsa vuto. Dziko langa ikuchedwa ndi zizindikiro. Believer, kudziko kuno kuli zizindikiro za matenda, koma si matendawo. Kuteku zina zimene zikuoneka m'makhungumu matupi athu ndi zizindikiro za nthenda yeniyeni imene ili mkati. Nthenda imene ikuzunza amunanu, nthenda imene ikuzunza akazanu, nthenda imene ikuzunza ana anu ili mkati. Idzi zimene zatuluka kunjazi ndi zizindikiro chabe. Ngamukalimbana ndi zizindikiro, tamverani, mononga chuma, mononga nthawi, chifukwa nthendayo sichira. Ndimanena dzulo ine kuti kutentha kwa thupi ndi chizindikiro cha matenda ena. Kutuluka zisungu thupi lonse ndi chizindikiro. Moti nthenda imene ili mkati. Mukamalimbana ndi zisungu zikuchedwesani. Tisamalimbane ndi zisungu, tidzilimbana choyambisa chisungucho. Tili modzi mwana Mulungu, tilimbana ndi chimene chayambitsa upweteka mutu. Tilimbana ndi chimene chayambitsa kuti zisungu zituluke. Tilimbana imene tadzayambitsa kuti munda mwathu mupezeke yero. Tilimbana zimenezo. Ndedzulo tinamona Elisa atafika mudzi, amuna pamudzi anati, mudzi unongwa bwino, osati tikuchita kuchemelera. Amuna amanena kuti monga muonera mtumiki, sitikunama pamalo pano mpabwino, sitikunama thakasokoneka yabwino, sitikunama pamudzi pano mpabwino, koma pali vuto. Endi vuto ya pamudzi pano madzingo ipa wane. Vuto ya pamudzi pano thakasibalitsa. Vuto la pamudzi pano adachita kutsindika ndi kufotokozera anyamata pamudzi. Kodi mumazidziwa kuti muli mdzabwino koma madzingo ipa? Kodi mumazidziwa kuti muli m'malo abwino koma nthaka sibalitsa? Chifukwa kudziwanso ndi chisomo. Ndi chisomo chimamuna chabwino, kanchonene pabwino, kanchachitali bwino, koma chamadzi oyipa nthaka sibalitsa. Chinkazi chabwino kuyenda ngati apoponda njoka kufa. Chinkazi chabwino kuchepa thupi kochita kumuyenera kuyeraso kwabwino kuda kokongola, koma madzi oyipa nthaka sibalitsa. Elisa kuti panodi pali bwino, nzona munena muneni, mudzi unodi ngwabwino, madzi ngoyipa ndivomereze. Koma kuti tikonze vuto imene sikufunika mwamba, kuti tikonze vuto imene tifuna tifike kumagwero,
kumene kudayambira vuto tifike kumagwero, kumene kwachokera mtsinje tipite kumagwero. Ndadauza kuti munditengera ine chotengera chatsopano komanso ndi mchere, pafunika mchere komanso chotengera chatsopano kuti tithane ndi vuto ya panoyi. Madzi ayipa nthawi yayitali, nthaka sikubala nthawi yayitali, tingathane zimenezi mchere komanso chotengera chatsopano. Haleluya. Kuthana ndichoyambitsa vuto. Adafika kumagwero ndikutenga mchere kuthira ndikulengeza kuti ndachilitsa madzi awa. Jehova achilitsa madzi awa, sakhalanso oyipa akhala bwino. Jehova achilitsa nthakayi, iyamba tsopano kubereka. Dzalani chinangwa mukolola, dzalani mitengo ya zipatso ibala, dzalani chimanga olo mbatata muyamba kukolola, chifukwa chakuti Jehova wachilitsa nthaka. Tunena ndi wina kuti ukuvutika kwambiri ndi zinthu zosachilitsidwa, ndipabwerezebwa mbale uzunzika kwambiri, ngakhale dzikuoneka dzabwino, koma ngati madzi ngoyipa nthaka sibalitsa, ukurukutika kwambiri malo amenewo. Ndimafuna ndikupemphe kuti usweka vumbuluso ikupeze kuti uli nchabwino koma cha madzi oyipa, usweka kuti uvomereze uli mchinthu chabwino koma nthaka sibalitsa. Eni pakufunika mtumiki Elisa kuti afike pamagwero, zinthu zidzikonzeke, koma ngati sidzikonzeka zinthu izi zisokonekera. Ndimafuna ndinene kuti muli ndi mpingo wabwino kwambiri koma madzi oyipa nthaka sibalitsa. Chimene chikufunika ndi kumagwero kuli vuto, kumagwero kuli kufunika kukonza, kumagwero nkumene kwapangisa kuyipa madzi, kumagwero kukupangisa nthaka osabala, kumagwero kuli vuto pafunika mchere ndi mbale yatsopano. Mchere ni mbale yatsopano. Mbale zakale adazikana Elisa, mbale zakale adazikana zidada, mbale zakale adazikana, mbale zakale osagwirisa ntchito pofuna kuchosa madzi oyipa, mbale zakale osagwirisa ntchito pofuna kuti nthaka ibale, pafunika mbale zatsopano, zotengera zatsopano. Mchere ubwere uyikidwe mu chotengera chatsopano kuti chozizwa chichitike pa mpingo wanu. Mbale zakalezi zili mfungo, mbale zakalezi zumveka fungo la usipa, mbale zakalezi zili ndi fungo ya nkhumba, mbale zakalezi nchenche chifukwa chakuti dzulo mwazidyera mwazigwirisira ntchito mbale zakalezi, nchenche zingolonda mbalezi. Elisa kuti no, mbale zakale ayi. Ndikulankhula china chake kwa wina, chikufunisa mwagwirisa ntchito mbale zakale zolondedwa ndi nchenche, mbale zakale zimene zili ndi mafuta nyama ya dzulo, mbale zakale zimene zikuoneka misuzi ya nyemba, mbale zakale zimene zikuoneka misuzi ya bonya, nchenche zikulonda mbale zakale. Nimafuna kuti mungakwanise bwino kwambiri banja lanu zikhale mbale zatsopano. Mungakwanise mpingo kuti vuto ite, pafunika mbale zatsopano zimene zilibe fungo ya usipa. Haleluya. Paja ndati ndikupitiriza lero. Ministry yanu vuto yayikulu mbale zakale. Ndi mbale zakale sosuri mwayikidwaso mchere, mwayika shuga funa kutsekemera, mufuna zinthu zotsekemera kwambiri. Ukufunika ndi mchere okomesa zinthu, osati kumangotsekemera. Kamusiyanisa kasimusiyanisa munimvese apa, shuga kutsekemera. Pamene mchere umakometsa 1, mchere umapolesa 2, mchere umaletsa kuti zinthu zisaole pamalo. Pofunika mchere
Mchere kuti vilonda vimene vili mpingo mwanu. Ndikunena ndi ena kuti ku minister yanu kuli mabala, nchenche zili ng'ong'ong'o, nchenche zina zaononga, nchenche zangodzaza, zadzaza nchenche kutsogolo, nchenche zili kwa pressing team, nchenche zokha, mabala vilonda, fungo yokha, mabala osachapa, pafunika mchere. Endi mchere mukamatira umawawa mchere koma umapoletsa, mchere umawawa koma umapoletsa. Elisa kuti vuto ya pano ingati mchere ndichotengera chatsopano. Amene akuononga blessing team ndi mbale zakale zonunkha usipa. Ndipabwerese bwa amene akuononga kwaya mbale zakale zimene zindi fungo ya bonya. Nchifuka chake nchenche zikubwerabe, nchifuka chache mbiri zoyipa zikumvekabe. Pali mbale zakale, mbale zosachapa, mbale zakale, mbale zodzadza nyemba, mbale zakale, mukumveka kafungo ka poko, mbale zakale, mbale zafungo zimene zikuononga. Zimene zikuononga. Hallelujah. Ambuya dithandise. Muvi wachibonye. Mukulimbana ndi zizindikiro. Dzuchedwesani. Sukuti kumgulira dress ya itali nkuti asiye kugonedwa. Akazanga kangari chifuka cha madress afupi yayi. Kudako chimene chikupangisa kuti dress ya ifupi kapena skirt ya ifupi adzikonda kwambiri amayi awawa. Tamverani. Kudako vuro ili nkati. Muthane nchoyambisa kukonda zominula. Koma mukangoti lero kuti ndiyamba kugula masketi atali. Kudako ya italiyo imavulidwa abe munthu nkugonedwa. Olavala nsalo. Imadzakhalanso nsalo yo yalira pansi. Kugonedwa kwa mpira atavala sasitalisita. Mundimva musamaganize kuti ovala sasitalisitali ndiye kuti basi sagonedwa. Ayi, ndipo ndiyampiriso ovala sasitaliwo amagonedwa kwambiri. Chofunika nkuthana ndicho yambisa vuto. Osati kulimbana ndi chizindikiro. Ambuya akulankhuleni. Tawerenga paseje lero. Tunena kuti Muvi Oyang'anira Suchedwa kulowa Mmaso. Pamalo tisamachedwe kuthana ndi mzimu wajira. Mwana Mulungu ndimafuna ndinene. Mukafuna kugwira mbava mudzi. Wakulu anati mulembeso mbava zikuthandizeni kugwira wakudayo. Chifukwa mbavazi zimadziwa bwino wakuba kumene amabisala. Ndiye mbavayo imagwiridwa chifukwa chakuti mwapempha mbava zinzake kuti zikuthandizeni kugwira. Koma poweruza nkhani musadzalole kuti mbava ikhale jaji. Chifukwa idzaweruza mokondera mbava inzache. Akhoza kukuthandizani kugwira. Koma paweruza mukayika mbavayo patsogolo kuti kusadzaweruza bwino chifukwa ni mbavanso. Amandimvaka. Ndibwereze kunena kuti mukafuna kugwira wachigololo mumuze wachigololo wina akuthandizeni kugwira wachigololo amene akugonana ndi akazana. Koma mukangwira musadzalole kuti oweruza mulandu wanu akhalenso wachigololo yemweyo. Ali ndi khutu amve chimene mzimu wa Mulungu akulankhula kwa mipingo. Okondedwa omvera, Gehazi nyamata wa munthu wa Mulungu. Gehazi adachitika chisomo kwambiri. Ankayenda ndi munthu wodzozedwa kwambiri.
ankaenda ndi munthu amene Mulungu ankagwiritsa ntchito. Chisomo chokula bwino Gehazi adali nacho. Chisomo choyamwa zochuluka Gehazi adali nacho. Chisomo chakukula moyo wauzimu Gehazi adali nacho. Koma pakuoneka pa mnyamatayi mzimu wadyera, pakuoneka pa mnyamatayi kuti pali vuto, pakuoneka pa mnyamatayi kuti sakukhutitsidwa, pakuoneka pa mnyamatayi kuti pali mzimu wa umpava, pakuoneka pa mnyamatayi kuti ni mnyamata onama. Koma ukhala munthu wa Mulungu, koma onama. Mafuna ndinene inu amene muli ndi chisomo chowayandikira atumiki a Mulungu, mumachesana bwino kwambiri atumiki a Mulungu. Ndimafuna ndichite kunena pano, muli nchisomo chimenechi kuti moyo wanu mukhoza kula bwino, moyo wanu mukhoza chita bwino. Koma ndimafuna ndinene musalole kuti mzimu wa Gehazi ukugwireni, chifukwa mukhoza kusakala chimene munthu wa Mulungu ali nachochi, mukhoza kuchisenza kapena khale kubwera pa inu pali ngozi. Pa inu amene mumayenda ndi abishopu, pa inu amene mumayenda ndi aprofeti, inuyo musamale kwambiri chifukwa mukhoza kutenga chimene chili mwa Atate wanu kapena kutenga temberero chifukwa cha mzimu wadyera. Cha mzimu wadyera. Bilifa ndikamapasidwa katundu dzulo ndimalira, mama uno ndiupemphera ndisitambe kutumikira, misozi nkagwa m'maso manga chifukwa cha katundu amene lero Mulungu andipatsa. Then nkafunsa Mulungu, abale anga adzimvetsa bwanji? Abale anga adzimvetsa bwanji izi? Abale anga adzimvetsa bwanji? Afrika mvetsa bwanji katundu ameneyi? Then sibwana nditsimikiza kuti ndilankhula kunsi kwa mitima yawo. Ende ndikhulupirira kuti Mulungu akulankhula kunsi kwa mitima yawo. Mwansanga tamverani. Okondedwa omvera, kudabwera munthu odwala, dzina lake Naamani. Mulungu adanchirisa, adali ndi dzindalama, adali ndi zovala zoti ampase munthu amene anganchirisa. Ndi mtumiki wa Mulungu Elisa adati no, nthawi ino si nthawi yolandira zochokera kwa mapesenti. Nyamuka nadzo nipita nadzo. Adadzika nadzonso. Ndi akuti Gehazi atadzona zinthuzo mzimu wadyera udamgwira. Nzona mbuye wanga angakane ndalama zosintha, mbuye wanga angakane zovala zakwa Aramu, mbuye wanga pabwera dzimatalenti pano, dzimamiliyoni angadzibweze. Nawo adanzempa munthu wa Mulungu. Naamani jatapita mpaka nadachita chonthamangira, akuti Naamani adachita kumuona pamira kuti mbuye mwangamu wina wacha kuti thamangira, pomwe padatembenuza galeta nkuthamanga naye nkufunsa kuti nkwabwino, kuyankha kwacha kuti nkwabwino. Koma mbuye wanga, my spiritual dad ndituma chifukwa kwabwera anyamata awiri, ana aneneri ochokera ku phiri la Efereimu. Anawo alibe chochita, mutipase talenti. Komanso zovala zosintha ziwiri. Ndi akuti Naamani adankakamiza, utenge matumba matalenti awiri osati imodzi, zovala zosinthaso zimatumba zochuluka upite nazo. Mwina sungathe kusenza anyamata angawa akuperekeza. Endi magaleta adatembenuzidwa mpaka nakumperekeza Gehazi ndi zimatalenti zimatumba ziwiri, zovalaso zosintha kumperekeza mpaka nakadzilowesa nyumba. Dzidalowa nyumba ndikudzibisabisa. Anyamata aja awabwerera pita kwa mbuye wawo Naamani. Pamene Gehazi akulowa nyumba mwa munthu wa Mulungu, ndi akufunsa udali kuti? Ati praise God. Kodi nyamata wanu anaenda konse? Kanyamata konama, kakhuluku, kanyamata kadyera. Akuyankha spiritual daddy wake, akuti kodi nyamata wanu anaenda konse? Ndicho chewa china, bwana sindaende ndidali alaundi, ndidali banjapa. Mumaganiza ndali kuti, mumaganiza nde Elisa kuti kodi mzimu wanga suda kuperekere? Uganiza kuti diso langa sindaone pamene munthu uyo amatembenuza galeta kukutsata ukunthamangira? Uganiza kuti thupi langa mzimu wanga sudaone pamene matalente ukulandira, pamene akukuperekeza? Uganiza sidaone? Nyamata iwe, nyamata wanji ugona njala pano. Gehazi chikukusowa nja. Gehazi ulibe zovala.
Gehazi pano palibe chakudya. Gehazi tilibe ndiwo lero. Gehazi ufa palibe pano. Chikukuvuta nchani Gehazi? Bwanji mtima wajala wakupeza. Bwanji mtima wajala wakugwira tamvera. Wachita chincho chimwa. Wachita chincho savomerezeka. Lero mvera khate la namanibwera pa iwe. Osadiwe weka koma mbumba yako yonse. Abale yako adwalanso. Mtundu wako odwalanso. Wachita chiwapalamulira mtundu mavuro. Wachita chiwapalamulira fuko mavuro. Khate lero. Ndiye Bible nena kuti pompo khate dachokera pa mphumi mpaka na kuphasi. Thupi lonse ijambu atingati chipale chofewa. Haleluya. Tunena kuti Muvi Oyang'anira umalowa Mmaso. Modzana Mulungu tayang'anira zinthu zoyipa zikuchitika pamalo. Tayang'anira zinthu zikuchitika pamalo. Osakonza nsanga vuto. Osathana nsanga ndichoyambitsa. Endizotsarira zake zinthu zofika pawasi pa mpiri. Tayang'anira talekelera. Endi zimene zizapangisa mabanja gwedezeka. Mipingo gwedezeka. Chinzimu cholekelera zinthu. Anthu adyera pamalo kumangwasiya. Anthu antima oyipa kumangwasiya. Zimene zizaononga ntchito ya Mulungu. Ndimafuna mumvetsere chinthu ichi. Wina achi adayimba nyimbo. Akanakhala banda adayimba nyimbo imeneyi. Adayimba nyimbo imeneyi. Ati anthu adyera. Onse pa ulendo adyera. Mwamwayi chithumba cha ndalama kadachita kuchitola. Kadachita kuchipeza panso wina achigwesa pa mtutumula. Koma ndi nyimbo ndidayimvapo zaka zambuyozo dzakalekalezo. Ena ngati muli nayo muimvera lero. Ndamana kuti kukumana anthu adyera okhaokha zinthu zimavuta. Ndunena pano chimpingo china chili ndi anthu adyera okhaokha. Anthu adyera. Ndiye tikunena kuti tikadziyang'anira dzitulowa Mmaso. Zofunika mwansanga kwambiri kukonza choyambisa vuto yadyerayo. Tiri modzika. Ndakuti anyamata adyerawa atapeza dzindalamadzo. Nyimbo imanena choncho. Kanti nthano sindikudziwa. Ati anyamata adyerawa apeza chithumba cha mabiliyoni. Nawo achisenza chithumba kuchigwirizana anyamata atatu. Kuchisiya pa mtengo kumati tipume pano ali pa Tchale. Kumati bwanza ati kukhosiku kuona ngati boma pakufunika Fanta. Ndadalowesa mthumba muja nkutengako ma1000 angapo nkumpasa nzawo mmodzi. Pita kwagule zakumwa zozizira. Mabisiketi ubwere nawo pano. Ndiye mmodzi dzakuchoka pamene paja ndifuna muone mzimu wadyera. Mmodzi dzakuchoka pamene paja kupita kagula zakumwa zija. Anyamata awiri mbuyo muno akupangana ati m'bale. Bwanji chithumba chitigawane iwe ndi ine awiri okha. Tichite bwanja tiuja kangobwera. Tingotenga mpeniti m'bayi. Tingomuombera ndi mfuti afe. Iwe ndi ine tigawane tokha ndalamazi tilemere. Apangana ziwembu mfuti mmanja. Akangofika nzathu timuombere timpheretu. Kenako timwema zakumwazo ni mabisiketi tiuyambe titagawana ndalamazi. Nayenso nyamata amene apita kagula zakumwa uja chinzimu chadyera champesa. Ndalamazi sindikufuna ndigawane ndi anzanga ayi. Ndichite bwanji ndiyayikire poison muzakumwamu. Akatha kumwa afe. Akangofa ndekha nditenge chithumba cha mamiliyoni ichi ndalemera ndigule ndege. Biliva zidachitika mpaka na uja ikani poison muzakumwa. Mabisiketi awo abwera nawo. Anyamata ajaso awiri chakonzekera. Nzawo kungufika waenda banja nditaenda bwino pomwepo chipolopolo pa. Nzawo pansi pi wamwalira. Tigawane awiri. Tigawaneredwa ati tiye tiyambe kumwa kaiso kumwazi. Anthu aja imwani zakumwa zija. Dzina ngati zoseketsa. Imwani drinkiri pakati wina ojamba tofu yamba kuoneka ukamwako. Wina ojaso mpakana Mario afa ndi drink. Wina ojaso Mario afa ndi drink. Mbali na chakulinzawo afa ndi chipolopolo.
onse afa chithumba cha ndalama chili apo. Wina wadusa ndi nsewu adapeza maliro anthu atatu pakati pawo pali chithumba cha ndalama. Zachitika chifukwa chani? Anyamata adyera aphana, anyamata osakondana aphana, anyamata oyipa aphana. Ndimafuna ndinene mzimu wadyera uwu kumathana nawo mwansanga. Mukasiya pa mpingo muphana. Pala anyamata adyera kutsogoloku, pala anyamata adyera ophiphiriza zinthu, pala anyamata adyera kuthana nazo mwansanga. Wow, mwansanga birifa. Ndimafuna ndinene chinthu ichi. Wadyera Elisa adati nyamata wa mtundu kuyenda naye andonongera ntchito. Ndilankhula ndinu mabishopu, musamakonde kuyikira kumbuyo zinthu zoyipa. Elisa adati no, adyera sindingatumikane nawo, ondinamisa sindingatumikane nawo, ondizemba sindingatumikane nawo. Kuteko madzadza adyera pa pressing team amadya akazi aeni pamalo, madzadza adyera mu mpingo, dzakula mpingo dzinaso zolalika dzimadikoni dzadyera sizikhudzwa ndi akazawo, zotsatira zake zinthu zikuonongeka. Nimafuna ndinene ndi Elisa, muthane nazo mwansanga. Muthane nazo mwansanga. Koma ngati mutsilekelera zononga. Ilo ndi tsanzo zambiri. Tingoyerekeza kuti kachitsotso kabaya chala chanu, chala chenicheni cha mmanjachi, chitsotso chabaya pa pamene pande chachokera pamenepo. Lenu basi ndabayidwa ndikamunga kenakake kalowa pamene papa omosaka chosa chimachitika nchayi patapita masiku awiri pamafukwisira pamayamba kutupa mkati muje nkumaoneka mafinya. Ndiye mukalekelerabe osachosa choyambitsa chifukwa kuti chalachi chitupe palowa kobaya kamunga kenakake kali pa chala chanu. Koma mukakalekelera kamungako osakachosa mpaka na masiku 4 chimene chichitike vuto ya ing'onong'onoyi idzakhudza chala chonse. And vuto imene khudza chala chonse ngati simukonzabe kuti chalacho muchifinye dzimafinyadzo dzichokepo. Ngati muyang'anabe mpaka na 7 days vuto idzachoka kuchala idzabwera kudzanja lonse. Endi mukayang'anirabe mpaka na 2 weeks and vuto idzachoka pa dzanja idzakhudza mkono wonse. Kenako mkonowo mudzamangira chikhakha mkhosi. Kuthakwa mwezi ndekuti vuto lakachitsotso kamunga kankirikiri. Vuto lija lakhudza mpaka na mkono wonse zikugwira kumtima mpaka na thupi lonse. Munthu nkukhala odwalika. Vuto imeneyo nkupirira kukhala ikulu mpaka na kufa nayo. Why? Adalekerera choyambitsa vuto. Munga ukabaya chitsotso chikalowa muchichose mukachiyang'anira chilowa Mmaso, muchichose pa pressing team, mukachiyang'anira chiononga presi, muchichose pa kwaya, mukachiyang'anira chiononga kwaya, muchichose pa ministry, muchichose pa mpingopo, mukachiyang'anira chimpingo chose chionongeka. Pali kachitsotso kachigololo kamene kalowa pa ministry, mukangoyang'anira kavuto aka anthu adzingogonana. Muvi oyang'anira Suchedwa kulowa Mmaso. Wena akakhala mplanta mpasani discipline kaye, wena akapalamula wina ndimati nene mudzithana ndi zoyambisa pamalo. Ndi angati amene mwalekerera. Kanali kachitsotso kuyamba kwa akazanu mwano kuti akazanu akhala oyendayenda mudalekerera poyamba. Mudanguti asintha yekha, sipano chabwera chakudya cha anthu ambiri, asintha yekha sizi mungomva zoti wapa mtunda akuchita ndi akazanu awonso ndi akazanu. Mudalekerera kachitsotso katalowa kaching'ono kadali kakang'ono kwambiri kadakhudza chala
pano dzanja lonse, mkono wonse, thupi lonse mukudwalika matenda omwemwewo, mudalekerera dzana. Mudalekerera dzana. Ndikukamba ndi ena bwanji chimpingo chili gwede chimpingo chonse chanthu akuba gwede. Oh haleluya. Chimpingo chonse chongogonana mudzafa chani? Mudalekerera kachitsotso kamene kadalowa simuda kafinye kuti kachoke, ende zotsatira zake vuto yakula kukhudza mpingo wonse. Kuthana ndanyamata ajira, tindanyamata oyimba ajira, amaso mwa tindidzazimayi dzajera mu mpingo zimene sizikhulusidwa ndi amunawo, zamaso mwa adati Elisa kwa nyamata orere wondizembayi, ayi ndatumika ngati a Mulungu amene mumazembedwa ndi anyamata ndi atsikana anu a praising team, mimba zingobwera tanenani kuti nyamata wandizemba, ayi khare anamani bwere payi. Tikuyenda ndidzanyamata zoyipa, tukhandidzimakula mpingo zoyipa, zozemba, zonama, zonamisira mtumiki. Andituma akutumanda ati kwabwera ananenera ochokera ku phiri la Efereimu, akutumanda wazona kuti zamutu mwache dyera kufuna kuti alandire matalente, alandire sovala zosintha. Ndimati ndinene khare ibwera pa iwe, khare ibwera pa iwe. Nthawi yapano Bilifa ndalankhula china chake kwa wina, samala udzifinya nsanga chimene chalowa pachala pako, kuti vuto lisakhudze dzanja ndi mkono wako, kuti vuto lisaguze mpingo wonse. Mabishopu tanimverani, mukamva nkhani muitsate, muilonde, muimalise. Kani madiscipline aperekedwe, mchitidwe umenewu udzalekeka. Koma mukasekerera pakhala phwando lakakowa, pakhala zisembwere, pakhala phada, pakhala zoyipa. Why? Mzimu wolekerera pamalo, mzimu wadyera kuulekerera. Wasathana ndicho yambisa vuto mwa nsanga. Muvi muko Oyang'anira, dzimalo wa Mmaso, mawa mundilondole. Atate m'dzina la Yesu tithandizeni kuti tifinye tichotse choyambisacho, ndicho linga chakuti zinthu zilongosoke. Nzonadi malonga bwino, koma madzingo oyipa nthaka sibalitsa. Yawe chiritsani nthaka yathu m'dzina la Yesu. Era mtima yake kuti amen and amen.